بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Аллагьдан гелген рызкъ деген затны адамлар бираз гьалиги заман тюз англамай. Эсине геле, Аллагьу Таала кимге акъча берген буса, уллу машинлер, уллу уьйлери барлар, Аллагьу Таала будур олагъа гертиден де рызкъ Аллагьдан гелген, муна буланыкидир деп. Амма бу тюз тюгюл. Уллу рызкъ Аллагьдан кимге Аллагьу Таала иман берген буса, кимни ахлагъы бар буса. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, къыямат гюн мизандан энг авур зат болажакъ деген ахлакъ деген. Иманлы, динли яшлары бар буса, адилли, иманлы, динли яшлары бар буса, иманлы, динли къатыны бар буса, савлугъу бар буса, уллу ниъматлар Аллагьда, уллу рызкъ бу. Амма адам бай болуп бола акъча ягъындан, амма насипсиз болуп бола дюньяда. Неге тюгюл, яшлары пасатлы юрюте, акъчасы харжлана Аллагьгъа гьарам затлардан, Аллагьдан ари гетеген затлардан, къатыны гьайсыз, тынгламай. Амма адам акъча ягъындан бираз ярлы болуп бола, амма Аллагьгъа ювукъ бек, Аллагьны алдында ибадат эте, Аллагьу Таала бугъар рызкъ берген оьзгелер ибадат этегенлерден. Аллагьу Таала бугъар савлукъ берген. Кёп акъчасы барлар бар, бир авруса, бютюн акъчасын берме рази, сав болмакъ учун. О саялы маъналары алышынгъан гьалиги заман. Адам акъча ягъындан бай болуп бола, Аллагьны алдында ярлы болуп бола. Амма адам ярлы болуп бола акъча ягъындан, Аллагьны алдында бай болуп бола. Дагъы да бир, къардашым, рызкъ деген затны, яни нечик аласан рызкъны? Себеплер этме герексен. Себеплер этген сонг Аллагьгъа парахат эт юрегингни, неге тюгюл рызкъ деген зат Аллагьны къолунда. Аллагь бере рызкъны кимге сюйсе ва Аллагьу Таала ала рызкъны кимден сюйсе. Дагъы да шу гьалынга бу сагьатгъы шюкюр эт Аллагьгъа. Аллагь Къуранда айта: «لئن شكرتم لأزيدنكم», — дей. Сиз шюкюр этсегиз, мен сизге артдырарман, дей. Мисали, себеплер алгъан сонг, себеплер этген сонг, парахат бол, юрегингде парахат эт ва шюкюр эт Аллагьгъа. Рызкъ деген зат Аллагьны къолунда. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.